balik lagi sama gue Raf Gamer, dan kali ini kita bakal main Cats lagi. Oke, gue mati facecam-nya. Dan kemarin kita menang, dan ya kita kedua langsung aja kita mulai. Gue nggak sabar dapetin laser. Mana bro? Boom, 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 boom. Nggak tahu. Boom, sorry guys. Boom, mati lo. No. Please. Yes, mati lo. Gua nggak sekarat. Mati lu. Shit, dia makin drill lumayan cepet guys. No. Shit. Oh my god. Oh no, please don't do this. Malas gue lah. Oh no. Please titan kayak apa kayak. Aduh. Oh my god. Oh, kenapa drill semua? Oh, ini gak kena. Oh, syukur Tuhan. Mati bu. Mati dulu. Keren sih bro. Oh, ini nah apa? Lu duluan mati, oi. Oh my god. Itu sekarat. Aduh. Ya elah, lu gak bisa jalan coy. Ya menang lah gua. Gimana dah? Oh my god, chainsaw. Pakai chainsaw guys. Gak kena. Itu apaan dah? Yang muter-muter kayak gangsing. Assassin dari Hongkong lo. Sini lo, Mati lu. Wih, gue peringkat pertama. Oke, mungkin sampai sini dulu video kita kali ini. Don't forget to like, comment, subscribe. Gue Raf Gamer. Peace out.